Kaino sar, adu phingna sakride. Ai bu soidana sarna warawi haiba, ai su khange. Sar, ai lale. Amuk hanna sargina phamna hairaroi. Langlen. Ai kana bu swaro baliti. Ai gi laibakta sum thu utam lambanani. Nungsibi bangam loridaba. Ai gi thamoise. Ngasidi nangi na phamda. Ai mai thire. Sar, adu maina haibigado. Ai su nungsiba masa khange. Sarna ai bu kayagi mate nungsi jai haiba. Ai ngasidi loina khange. Yarese. To oba. Langlen. Mina uraga pasade. Kap kanu haiba. Yumda na batawrasi. Asumna nupi adu parina themjinbiraba tungda makhoi animak mayumlomda halaklami. Langlen hoigi thongal yauraduna mabu thambiramle. Somdana parigi mamana machanupa halakpa adu ubada. Ibungo nang halaba. Ima ngasidi nangonda wa khara haige. Munna taw. Kay wanoy ma. Horen oina sanaba yaroidro. Ay hojikti yam wareba. Aduna horen oina sanarasiba. Hoi, horen oina sanarasi. Icha su waramani. Chak isingado phajana chatho uko aduga pothajaro. Chango nangi kada. Asumna numidangi chak ising loraduna machanupa bu chak chanabani haiduna kauraklammi. Hai, ibungo. Chak se chathokna batawrasi laone. Chak se thiraga leireko amu inkrani. Nong matane nganna chaba haibasima sungyaw yawdrabani. Hoi ma, tareba. Ima hana sathokpiramo. Ai tholage. Yaroi. Imaga punna chaminarasi. Aikhoi ani khak leibasidane nangi haunabido muk tawranu. Napabung leiradine khara su phagadabani. Parishu ngang tholakle. Kitchen da changlaktuna chakto chaba hawi. Tanja aduda mama ibe mana. Ibungo matang chari ngesida ima wa khara haige. Ichana ne nungti khudingi langlenga chatminabado ima pamdeko. Kaino imana haridubo. Aiga langlenga chaminabasibu kayamu yam kairage. Nati aikoina aranba thabak tawrubraba. Masu iko college ta tambagi aina sumpu biba natro. Adugi mathakta moi tasauduga aiga pisik piklingadegi tinarakpane. Aine adu ada karimte he khangde. Nanga langlenga chatminaba sungya yaroi haisini. Laikai sinane chibon ngangnariba mayamse ima taba ngamdre. Nangdi karisu khangamoine. Parisu chak charambadagi fuk launa hogattuna sauraga thokre. Mamadu asumna haiduna lehawi. Karino mana tawrisina. Wa machet ama phau hainaba yadrisibo. Magi phananaba mama aina haiba wasi phattana lawrabro. Khangnidana napado thokta tholakisanu. Wa chapchabi mangangnagani. Hera mana ngamya pote. Mathangi numitni Langlen su college chatnabani haiduna kanna loishaliba matangni. Ibema, nangbu college chatnaba loisilabo. Noi sar parisu yora anine. Imadi ibu ikairabani tawrise. Mana adum pubiduna leire. Noigi tasawsinane thaba khara ko madi phadawni. Isa matumda thadokpasu yaroi tawrise. Hoi ima, ai loisimba loire. Tholage. Ado ima, aikhoi ta jongdubu kayam kuina leitoi jano. Ai sarpariga sum chatminabase ai sum ikaira e. Nabung sine hantaki thase loibaga thokla ani haibani. Warasu wana noi ta jaw tholakdri phawba maga matam kharati chatminadaba yaroi ne. Ima su khangdaba natte. Tu hainaringai da lakpula e. Bema phajana chatluko. Hoi ma, ai chatlukhige. Sar gari da mamai lai tho'o zanaba tawrase. Hoi, chalase. Adu nangbu kay matel saragi ngasisibo. Hinjang hawba mudi sarakpa malida. As, kai dino da.
ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯆꯠꯄ ꯅꯪꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯛꯑꯦ ꯑꯍꯥꯎꯕꯒ ꯆꯥꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧ ꯂꯩꯇꯕꯩ ꯊꯣꯡꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕꯤꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯩꯔꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯌꯦꯟ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯅꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯉ ꯊꯤꯜꯂꯛꯀꯦꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯊꯤꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯁꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯗꯦ ꯁꯥꯔ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯅꯕ ꯇꯧꯔꯣ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯌꯦ ꯀ꯭ꯂꯥꯁ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯪꯉꯔꯣꯏꯌꯦ ꯄꯥꯔꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯆꯪꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯆꯪꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯣꯂꯦꯖ ꯁꯨꯇꯤꯁꯨ ꯊꯥꯔꯗꯨꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤꯁꯤꯡꯒ ꯁꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯩꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯖꯕ ꯃꯇꯧꯁꯦ ꯎꯔꯨꯔꯒ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯎꯖꯩ ꯑꯗꯣ ꯅꯪ ꯁꯥꯎꯗꯤ ꯁꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯣ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯍꯪꯒꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯏꯁ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯒꯟꯕꯩ ꯇꯥꯏꯞꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏ ꯋꯥꯗꯣ ꯁꯠ ꯊꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯣꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯣ ꯁꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯒꯦ ꯁꯦꯡꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯅꯪꯅꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯗꯨꯝ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈꯤ ꯑꯩ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯜꯂꯣꯏꯕ ꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯗꯣ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯃꯔꯤꯕꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯊꯣꯛꯅꯗꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗꯩꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣই ꯇꯥꯆꯧꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯗꯦꯗ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥ ꯍꯩꯁ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣꯃꯅꯤ ꯁꯥꯔ ꯀꯧꯔꯝꯕꯗꯩ ꯃꯥꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯣꯟꯈꯤꯗꯧꯔꯦꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯗꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯅꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟ ꯁꯥꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯔꯣꯃꯥꯟꯁ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯣ ꯆꯠꯂꯦ ꯕꯥꯏ ꯑꯁ ꯕꯦꯔꯥꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ ꯇꯧꯔꯤꯁꯦ ꯁꯥꯔꯁꯤꯕꯨ ꯃꯥꯏ ꯁꯥꯏ ꯑꯣꯜꯂꯛꯀꯅꯤ ꯀꯥꯏꯅ ꯁꯨꯄꯥꯝ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯝꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯑꯣꯔꯦ ꯈꯥꯔꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯄ꯭ꯔꯤꯌꯥꯁꯤꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯅꯣꯛꯑ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯆꯕꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯥꯏꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯕꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯦꯅꯦ ꯃꯥꯏꯁꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯨꯏꯅꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯡꯂꯦ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯕꯗꯤ ꯐꯅꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤꯀꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯀꯣ ꯄꯤꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯦꯀꯣ ꯁꯥꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯣ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯤꯒꯦ ꯈꯟꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯣ ꯁꯥꯔ ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯈꯟꯒꯅꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯐꯣꯟꯁꯦ ꯄꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯗꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯇꯥꯡ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯔꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯁꯦꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯀꯣꯜ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯏꯔꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯁ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯔꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯗꯤ ꯍꯣꯏꯁꯦ ꯑꯩ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯀꯥꯟꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒ ꯂꯥꯎꯗꯤ ꯂꯥꯎꯔꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯝꯕꯔꯅꯦ ꯅꯝꯕꯔ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗ ꯊꯥꯗꯕꯤꯔꯝꯂꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟ ꯀꯟꯕꯤ ꯃꯧ ꯅꯍꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨ ꯎꯔꯒ ꯀꯔꯦꯝ ꯀꯊꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯨ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ ꯏꯆꯦ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯁꯦ ꯀꯌꯥꯗ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯃ ꯄꯥꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯍꯦꯛ ꯎꯕꯒ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯥꯔꯕꯅꯤ ꯀꯩ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯇꯧꯖ ꯁꯥꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯅꯦ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯂꯩꯀꯥꯏꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯖꯥꯠꯂꯣ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅ ꯈꯣꯠꯃꯤꯟꯅꯗꯅ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯅꯥꯗꯧꯔꯤ ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯕꯨ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯍꯜꯂꯤꯁꯤꯕꯨ ꯉꯛꯄꯨ ꯉꯛꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯗꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ
Karino ibema na tawra isna. Kanana kay hairagi amo kaptu na la isibo. Ima da signa tamo. Kanana kay hairaki isada. Ima ay haying di college ka araroy ay ni ima na hain sa banatro. Ay lari maghatam sa araroy hayna. Ima na yabi kida banatro. Ay buura ka. Laikay mising na tina ngang na pipa. Adugi matagta ay namaram oiraga. Ima baso ay nasentahali. Yari si too. Adugi bukap ko no. Laikay giwati warim ngang na bising do ima tikto Mui ni isa dahita ngang pa bro. Ima ay sarpari ka sa minararoy Tasaw thulaga uy nakaragi college to. Hoy. Isa na pamdrati sa minarurano. Noy tasaw sune hayang thulakani harakpani. Phare se. Nang su college halakpai waramani. Sa ising gado sa thokna ba tawro. Ima sune thaba khara loisilukige. Mama ibe masu machanupibu thamjinbiramlaga thokre. Asumna numidangi matam yauraduna langlensu tumnanabani haiduna magi kada changlakle. Tanja aduda parigi kol sulaklami. Langlensu paisira pairosira khalami. Anirak ahumlak hinglaba tungda kol adu paikhatuna. Hello? Sir, tabro. Sir na phone tawrakpa yamna phare. Ay hayeng daydi college la aroy. Ay basu hayeng dayi hawbalak pirano. Kaino? Nang nahayba mayam sibo? Nang kay tubo yaurage? Ayonda sing na tamo. Ay kasumsap ni nabase. Nang yam nuway trabo? Ha? Nang yam nuway trabo hayba? Adugi natiye. Ay kaysa nungay tabalay tiye. Ay ko'y tasaw laaga oy na college to. Kara agi tawwane. Ay karisa nungay tabalay sadi. Sar, ay namaw oy rubana. Nung tinamik ko dingi sa minamado. Sar gimay tira kaniye. Nati, kanana kari haray ino haibani. Nangi wado, maru yam lay. Ay na nangi na from the phone to raise. Nangi asigo mo hay si tana bro. Langlen, ay nang butang usik na nusi. Nangbu nung mutu uhawdru badi. Ay laybang mo Sar, ay sa nang butang may siyang nanusiye. Ay so, nung mata sar uhawdru di laybang amdiye. Ay ginusiba na, sar ginapam na. Yam na ayat patok labra. Ay kay daw haybano. Thenglaba ahing aduda amuk kahena nuksibagi magun hapli. Paridu nupa oijarabasu ngasidi thamoy sokpa makai kapjari. Langlensu adu mangay nupa mana thamoy sokpa makai kappa du taraga. Masu mamitagi mapisinthaga nu yadre. Kaubang amlaroidaba ngasigi ahing sina makhoyanibu kayagi matik wahali. Mathangi numit ni langlengi mabung su tholaktuna machal nupida sumna hairami. Chan, kay tawrage. Ngasidi ichangi maithongse. Imangmang na uida. Nanguna sagang ngamdraba. Kay daw ba yaurage ba? Tachaw na yumdaga laytabadagi college ka sungka kadraba nang ba? Taso, ay karisa tau diye. College di dum kaye. Anto taso, ay ngasidi college to kararoyge. Hayeng way nakarage. Hoy da. Ngasi nung matang lipabu. Hayeng dedi ne, tachaw na dum tiladaba ni. Chan sidi, kesyo nuway tabakhan nga da. Nang tachaw sineng, siday di tabakara ko mani. Fares, ang mataw-taw zaruro. Langlensu imunglomda changkre. Asum na layringayda pari hoygi mamadu thongalomda changlakpadu ubada. Ima lairo, kakalo, sida famo. Kay layrage. Ima na ngasi ako'y laktuktan laysibo. Ay pamaroy bungo. Namalay bro. Wari yamta sanage na lakpani. Kay wano ima. Atsara sum haibiran ba yaro dro. Ako'y mado. Makalay kayda chatkiye. Aduna natsara sum haibiran mo dana. Pare dudi. Wari se namaga oina di sananing bani. Sumdaw bani bungo. Nangi nachal nupi sige hagtagtane aigi amata pokchaba ichan nupase mangadawri. Nachal nupi se kharawar u haige tawbani. Kari no iman haibiri wasibo.
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯅ ꯀꯅꯥꯗ ꯀꯔꯤꯗ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯝꯃꯒꯦꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅꯅꯦ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯂꯝꯃꯔꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯒ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯅꯅꯦ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯑꯄꯪꯕꯁꯦ ꯐꯥꯅꯕ ꯂꯥꯡ ꯊꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯈꯪꯉꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯍꯦꯟꯃꯟꯗ꯭ꯔꯅꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯒꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯗꯤ ꯏꯆꯟ ꯃꯕꯨꯡ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯔ ꯋꯥꯔꯛꯎ ꯏꯃꯥ ꯆꯠꯂꯦ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕ ꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯦ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯐꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ 이붕어 ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ 이사우 사우나 ꯂꯩꯔꯝꯃꯤꯁꯤꯕꯣ 이마 ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ 이마 ꯄꯥꯔꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ 이마 ꯂꯥꯛꯑꯒ 이ꯆꯟꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ 이마 ꯃꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯤꯅ ꯎꯁꯤꯠꯇꯕ ꯌꯥꯄꯣꯠꯇꯦ ꯁꯤꯗ ꯅꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯏꯃꯥ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯦ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯄꯥꯔꯤꯅ 이마 ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯆꯥꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯗꯕꯤ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯆꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯦꯞꯄꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯅꯅꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯅꯀꯣꯛꯇꯣ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯃꯧ ꯍꯜꯂꯛꯄꯤꯗꯣ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ 이마는 ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ 마부 ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ 마부 නු시 ꯑꯩꯗꯤ 마부 ꯂꯧꯒꯅꯤ ꯃꯧꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ 이마ꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯍꯟꯊꯅ ꯈꯟꯕ ꯅꯣꯏꯅꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯥꯡꯂꯦꯟꯕꯨꯅꯦ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯥꯒꯦ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯊꯤꯟꯃꯜꯂꯤꯀꯣ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯃꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯧꯁꯟꯒꯅꯤ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯏꯄꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯦ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯦ ꯍꯧꯅꯁꯥꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯕꯣ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯗꯨꯝ ꯏꯟꯕ ꯇꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯦꯛ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯞꯇꯣ ꯅꯪ ꯄꯨꯀꯣ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯗꯨ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯗꯅꯦ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯆꯥꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯈꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯃꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯃꯥꯡꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯃꯥꯏ ꯊꯝꯐꯝ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯇꯥꯡꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤ ꯅꯪ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯅꯤꯡꯉꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯥꯄꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯏꯊꯤꯔꯦ ꯉꯥꯛꯄꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯔꯥꯟꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯏꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯃꯥ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯠꯂꯔꯣꯏ ꯁꯣꯝꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯨꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯨꯒꯥꯏ ꯌꯥꯟꯈꯥꯏꯕꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯉꯨ ꯏꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯑꯣ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯧꯔꯤꯁꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ 이봉아! 난 통제 아무도 안 도와보니! 이봉아! 난이 밴드가 싱도 이빠도 셴나 해오바! 셴! 통제 안 함다 항오바! 마마, 시디야 알아? 아쿠이 나간기 보보다 아무도 투는 거로 ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯍꯥꯊꯨ ꯆꯦꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯕꯣꯕꯣꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯣꯕꯣ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯂꯥꯎꯅꯦ 이마 ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯌꯥꯝ ꯄꯥꯈꯠꯅ ꯂꯥꯛꯏꯗꯨꯕꯨ ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗꯒ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯅ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯒꯦꯕ ꯑꯩ ꯀꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯍꯥꯡꯇꯣꯛꯎ ꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯧ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯕꯣꯕꯣꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯀꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯔꯤ ꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯑꯩ ꯅꯪ ꯇꯥꯕ ꯕꯣꯅꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯄꯦꯟꯗꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯌꯣꯕ ꯁꯦ ꯅꯪ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯒꯅꯣꯕ ꯁꯦ ꯊꯣꯡ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯡꯉꯣꯕ ꯊꯣꯡ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯡꯉꯣ ꯁꯦ ꯁꯦ 이봉아 마 통제 항오 해봐 숭양이 알아 세 통제 아무도 두가 있어
ꯎꯔꯦ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯏꯅ ꯄꯨꯡꯉꯥꯡ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏ ꯃꯃꯥ ꯅꯪ ꯄꯟꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯅꯨꯅꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯁꯦꯝꯇꯣ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ ꯕꯣꯕꯣ ꯅꯪ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯑꯝꯇ ꯊꯨꯅ ꯊꯧꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯒꯥꯔꯤꯗꯣ ꯊꯧꯗꯣꯔꯛꯑꯒꯦ ꯈꯔ ꯅꯛꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯨꯅꯕ ꯑꯝꯇ ꯇꯧꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯣꯁꯄꯤꯇꯥꯜ ꯇꯝꯅ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯏ